Abba, onottú ocánti beci lager néki? Boyos zehón óigiyoi ó fut, ocánti no lagileyó lagibó. Ó futain, tuáñra tinó báiye hotá bála gorí fúnis. Aizkail ó fut, háyat moutor honó biccác nái. Aññí basi tákite añáttu zaga cómbottí zeéndin asé, íin ekká tuáñráre bák suk gorí di zai. Haron moutor honó 2 sekendor biccác nái. Buijjó né ó futain? Toi ótolla ó futain, aññí basi táite tuáñráre zagagín bák gorí di. E Mohóbbulla, tui zehón dhoóñr fua, hotá bála gorí fúnis. Añáttu thuthál zobin asé dé cáñtkáni. Uttor kule dui háni asé dé, íin tui lobi. Ar fosím kule dui háni asé dé, íin tui lobi. E futinna, fuk kule tin háni asé dé, íin tui lobi. Añára dunúzonoré hom diyé, ítaré ká bicí dilo, ki cómoiccá? Yá ki hoiyí, tuáñra tinó báiye buijjós né? Buijjí abba. Ó futain, tuáñra ekkán añáre hotá de. Ki hotá hoón na abba? Ó futain, aññí zodi mori zaigói, tuáñra tinó báiye milamicá gorí tábi de yían añáre ekkán wada de. Abba, onottú íinolla honó thencon gorá no foribó. Añára tiní báiye milamicá gorí táikkum. Ó futain, tuáñra dunó báiye zaiyéne gorugún ekká lari dói. Accá, thík asé, tóile abba, añára zair. Ó fut, dhaktor añáre forikkár rifot uggúa dil de, íba ekká dhaktororé dahái aingói sai. Accá, thík asé, tóile abba, aññí zair. Abba. Ki re ó fut? Eçé uggúa dostok doon sá giyá. Eçé abar kiyór dostok ditam ó fut? Noó abba, dhaktore hoiyé dé, rifotor maidé onor uggúa dostok laibó. Accá, thík asé ó fut, dir aññí. Tuáñra dunú báiyoré aññí basi tákite zaga háito diyum honódin? Yes, zaga beggín añár gorí félaiyé. Tuáñra dunú báiyoré zaga hábaiyum ebar. Bái, zaga iín beggín añára. Macállah, zaga to cúndor asé. Onottú zaga háçer né soón na ebela. Bái, zaga iínor mazé honó kerfet-terfet asé né? Are bái, ki hoón né? Zaga iín beggín añár namor mazé. Accá bái, beggín thík asé. Zaga iínor hagos fottor cómpurno kiliyar asé né? Are bái, ki hoón né? Zagar hagos to sób cómoi añár fokéte fokéte táke. Bondú, zaga cómbottí bák gorí félais falla. Kiyá bondú, eénka hoilí? Noó, tor badde eçuwa manúic uggúare zaga dahádde dekkílam, etólla fusár loidde tuáñrattú. Ki hoós uçó? E Robi aisái? Accá bái, tóile iínolla honó dóronor ocúbida nái. Iya, zaga horáiye hotiyar dórile sáriba de, yían ekká fúni sai faijjóm né honó? Bái, onottú zodi zaga loito mone hoó, añáre ekkorá 80,000 tiya dó diya foribó. Ére tiya hom óile dó noóibo. E bodda, tuñí hon taille añárar zaga besódde? Ei beça, bicí hotá nohoís. Añár zaga aññí besidde, tui hon hoóinna re? Keén tuáñr zaga tuñí besór mani? Añár baf nomoribár age tuáñre horimma cíkka di gil. Tuñí aziya hóthat gorí ibá ki gorór añárar loi? Añára dui báiyor zaga tuñí ebbáye kiyólla háiba? Ei beça, bicí nomatis. Tuáñrar zaga óile tuáñrar hagos liya goi. Toi hagos tuáñtte asé né? Keén hagos asé né mani? Dór, hagos sa. Foman faiyós né yá? Zagói za. Accá, thík asé, tuñí hone añárar zaga cómbottí iín háiyore dhoóñr manúic ói nofaribá. Érimma zaga cómbottí iín añárattú nolaibó, Allaye goríbou bisar. Accá, thík asé, añára dunú báiye zaga iín loiyóne tuñí hoborot zaiyó. Hé Robi, ai, zombói. Abba moijjé de aijjó 1 mac nohom. Éte zaga besibolla dua diyó giyói.